tell you, the only way wey you fit take make am for this life na when you begin to dey give people things. Just dey give people things for 7 days. What? And come back here, I go make you get money. Come back here, come meet me after that 7 days. Na me go make you get money. Go give people anything wey you get. I go make you get money for this life. Okay. Come back, come meet me. The earlier you learn to be bullied, the better you be. Man no, you don't know that. Dangerous. Ah, Michael, how far now? Ah, my guy, why your face dey like this? You just Baba, Baba, we get one robbery wey dey go on for that area. As I tell you like this, this my clothes, dem don tear am. You know, Babalawo wey dey that area, dem don kill am. I tell you. Babalawo wey dey that side? I swear, dem don kpai am, dem don kpai that man. Ah, kill am. What? Be good, eh. God no make mistake when he create me. Instead of this, you dey go Zingeli, you dey go this place. Now even road to go to I cannot take. You want to please others and displease yourself. And they never leave. They have left you. Abeg, who go give me 1,000, make I use am chop. Make I give you 1,000. What? Mo gbé wọn landicap.